Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе час-часах кӑсӑкланаҫҫӗ. Регион ӗҫне ертсе пыракан центр ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 000 ытла ыйту пӑхса тухнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ыйтӑвӗсене Чӑваш Ен строительство министрӗн ҫумӗ Илья Ионочкин тата тӗп юсав фончӗн тӗп директорӗ Светлана Баранова хуравларӗҫ. Сирӗн ҫуртра тӗп юсав хӑҫан пулассине мӗнле пӗлмелле? Ӑна урӑх вӑхӑта куҫарма юрать-и? Кӑҫалхи тӗп юсав малтанхисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Мӗншӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсакан программӑна 2055-мӗш ҫулччен тӑснӑ? Республика ҫыннисем ҫапларах ыйтусене час-часах параҫҫӗ. Чӑваш Ен строительство министрӗн ҫумӗ Илья Ионочкин пӗлтернӗ тӑрӑх, программа тӑсӑлни унта тин ҫеҫ хӑпартнӑ ҫуртсене кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Тӗп юсав ҫаплипех тӑсӑлать. Вӑл сирӗн ҫуртра хӑҫан пулассине пӗлме тӗп юсав фончӗ авӑн уйӑхӗнче ҫӗнӗ сайт хута ярӗ. Хальлӗхе вара ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫӗнӗ хутлампа паллашма пулать. Унсӑр пуҫне хӗрӳ линипе 8 800 505 97 71 номерпе шӑнкӑравлама май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Антонина Борова.